Skip ta khaidi chini video no phiya onek naithok si norok nuk khe pura wow hinwi ma hinano. Tam. Birthday mali se kam tingna nango ta. Ya se kam sini ta to tinyo ba. Asuk dai mali ya tanjo jao khar bai cha. Jotono no takong hadi por kaham. Hinkhe tak sok paijak iko naidi kwtal omo park. Hinkhe oro phai malaijak bai Lisa hinkhe tei bai Bibika. Belai khe tongtholaijak tini kaisa ani special din bo, abono celebrate khainani phaijak. Iko bai Bibika, bai Lisa thangwi tongo. Bai Bibi bahai tong saka de kaham de. Kaham na mwnai, belai khe tongthoka tini dol dol khe malai laimani bagwi. Tini mela din. Bai Lisa khe saka de. First time. Bini birthday, bini birthday. Tini se puila malaio se, bini birthday pho tini, hinkhe tini aboni. Belai khe happy, happy. Oma, bai Lisa khe swkang swkang thangjak. Hello. Bahai wngjak kha sadi. Waisa phano nukya khuna. Bahai wngjak kha sadi. Naithok no ta jaga ba, tini se puila first time visit khaio oro. Iko bai akon bo. Sut wng tong pura. Ekdom thanda thanda kaham kaham wng tongo oro. Hinkhe ani bai Lisa khe swkang no oro visit khai phaijak phone. Hinkhe bai Lisa mane bwtwi hai jaga kisa sai khna rwgadi. Chwng to tini puila se. Jaga khe to tongthotok no. Haiphano aswk berai jaknai jaga kwrwi ta kom ta kisa. Hei o jaga no jigini jigini ko shot khaimani o jaga no. Wow. Naisik ayang naithok khe khlaijak tam di pool. Pool khlaijak ayango. Thanglai sinai tabuk chwng. Reels khaina se salai tongo borok khe. Pura. Ma, ero khe emni khe shoot khaina hamwi tong khano o jaga. Eja. Cake ranani rok khanani chipi chipi khe. Loge nahani. Bai akon phaibai tong. Ang no saka. Aya! Aya! Abo newly tisamani park. Thang. Camera hamya tong phaisi ang kari. Ang se deo hamya. Ba, ba. Birthday. Soi thangan soi hom bai. Hom bai thakeng soi. So, yes. Jagan mula sala. Domonai saga de. 26. 26. Nai, tini khe murder khlai sinai. 27 no yapri sinai tai ko. Tar mane no, tar mane no, odek, odek thangtwi thangtwi twi khe mo kok. Pai sinai. Lama odek thangka. Te odek si tong se. Ba tongthok ta bung kha se kintu o jaga cake ra phaimani gari saka o khe ekdom thas khe yang bo twi, yang bo twi, bwswk thas yang khe bo lama. Nobar bo sip sip. Nobar bo sip sip. Pura weather bo sip sip. Emne. Mane ekdom santi jaga ya de, ekdom sera. Joto no jaga birthday khaipai mano, birthday party khaipai mano ta chwng hai kheno. Omo park ni bumung tamo? Little tam jani. Little Heaven de hingka mo. Little Heaven. Little Heaven. Haja. O jaga hingka to mane park kwtal se to. Chwng tini explore khai phaika. Borok bo kwrwi, ekdom kha aram nango o jaga ta borok phaiya, borok kwrwi bo kwtal kho. Birthday party rok khaina hwnkhe ekdom aram tei ko. Abono norok bo phai khai bai do. Je nai tongnai rok ani subscriber rok no sabo tei ko. Norok bo birthday party khaina hwnkhe oro phai khai bai di. Chwng tabuk cake ralaina bwkha thanai do. Sila swrang ka tini bwkha belai khe. Tongthokya da bai sala. Tongthok ang mane as rogo mang tongmani tini khe onek swrang ma tongkha sikla hai se ma tongsi. Tini khe sikla ang de. Tini sikla phuru berai ma hai ma. Emne chwng borok kom si do. Chwng oro birthday ni party khlaima phano borok kom si chwng. Hai phano belai khe enjoy mane aram nangkha tai ko. Do chwng tabuk cake lalaima bwkhak thanglainai. Hai phano. Ang camera khaikhe. Without mum rok kwrwi. Chini mum phu khlaina nangya jat khe. Phu khlaina nangya. Abo chwrai rok kaisa se phu khaiya. Okra rok hwnkhe phu khaiya. Chwng direct cake lanai tabuk. Gana mar chale. Hai borok. Iko yang bini sala tongo, bini kumui song mangnwi tongo, borokno bini birthday ni gan bo rwchapnai kha. Abo sala rokni khorang kaham wngnai ta. Da. Mar chale. Phadi rong phaidi no bupa, ang saichung de. Joto rwchap de, joto mar chale. Phadi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Belai khe tongthokmani sal. Omo hai tei waisa din mala tong bwskang bosoro. Omo se teibo tongthok wngnai ta. Ta puila khaimani se. Next year khe 1 kg. Tabuk hwnkhe taka 500. Taka 500, next year 1 kg. Kaisa borok bangnai ta. O bini kumui song tam taliya bo ya. Bini kumui song ya. Kumui korokno swkang sar khe de. Swkang sar de. Hamjakma kupulung wngthu. Sala no sama tongo. Sala. Ta ba ase kisi sa ba sa asle sugar hinde thik kirja. Hi bai. Ang yang sayang. Birthday malik se kan tingna nango ta. Ya se kan sini ta ko tinyo ba kore. Hai hinle. Sale phabai de hi. Pahano besi ke aram nang suka. Heda. Pahano besi ka se en mo ke bono. Salai di. Ekdom kotorma kok khwadi. Ekdom pura kotorma kok. Lasi tam lasi tam sa. Aswk dai bali ya tam jauh kharap ya. Kalai kya. Bo kwrwng si. Bai khe ekdom kwrwng. Ekdom 100 to 100 up ongjak. Ang tei kok sana rwngya. Ano bo khalai di. Cheers. Birthday ni ko. Teman nanya bang. Kongre ba. Mo phul ba thanda nung. Come on, cheers. Come on, cheers. Ai ta mang kena sana. Bukan tu satu sa. Dukhu nango pura. Thanda la mo. Thanda ya botong se. Birthday malik. Botong se botong. Dukhu nangjak tongkho kumui. Hai tang ko de. Are mo twi sim se bele thanda bele mo. Bono tam cake bai mo photo sapu chaka tam saka. Do sapu sale ba tam lang na to. Nala nang bai. Little tam mo. Little heaven. Little heaven purple. Tam se. 5, 6, 3, 4. Kumui ni natural cup. Pura mathe. Kumui, nwng abo tamo baran di dena jem jema. Bini. Ta khlai di chwng tongo oro, bwrwi kaham kaham jota. Ani bai bo naithok bwrwi masa tongo oro. Party phailai kha cha. Iko. Iko party phailai kha di. Misrum party phailai kha dal dal. Pop, pop, pop. Invite khaijak ta iko. Sai tongkha. Sabaya bara rok saphai. Oh, abo phaikha ta. Hinkhe finally tabuk chini paikha, chini celebrate bo khaibai paikha, top tongthokha belai kheno oro. Hinkhe nogo jodi sano tei hai khe tongthogwi tongna muchung khe ba picnic, jekunu birthday rok celebration khainani phai hinkhe oro phai manjak phaidi. Iko chwng khe pura tak ready chalaikha nwnglaikha reels rok. Oro pura pesa wasul khlai thangkha chwng joto. Hai phano abo sa phano mayo khui tongkho tabuk. Mayo khuio. Cake ni sing chaman bai o khui mani pokya. Birthday malik chwngno cake chari kho, mai chari ya kho asol obo chama bai o pungya le. Tabuk thangwi ni charwnai pura gari bai hung khe talangwi. Chinta ta khlai di. Tam bai charo nuknai norok. Hinkhe bailisa bai bo to tini prothom malaio, to phano prothom malai mani hayung ya, swkang simi malai mani hayung. Malaijak hai te. Agi phangjini no chwng malaijak hai khe ma tongo. Ne aswk khe tongthogo. Sakni bai hai khe ma tongo ang hinkhe. Bai bai to tei sananji kok kwrwi kha, bo bai swkang simi no sinio. Sin mane YouTube o sino ta borok kwnwi bai no. Hinkhe kainwi no tongthokha tini, bai bo onek bwrwi kaham kaham. Ang bo haini ma tongkha mane, tini puila malai ma hai ma tongliya, ekdom agini simi no connection wngjak hai ma tongkha tini mane. Swkang simi connection. Mwkhang to nuklaiya do, haini mane YouTube rogo simi se nukmani ba chwng, mane baithang baithang malaiya kho, tini no puila malai mani. Tini baithang malai mani. Khe malai mani. Agini simi malaijak hai ma tongkha, ekdom khe bwkha, mane bwkha bai bwkha mili khe ma tongkha. Aswk khe tongthokha, tei sai pai plaiya tei. Bwkha bai bwkha malai bai tongkha. Somoi malai tonglaio, hwnkhe bo bai khe tini puila malai. Baini bo channel tongo, bini, baini channel ni mung sadi. Ani channel ni mung hwnkhe LD Kokborok Vlog. Norok kisa subscribe khai rwbaidi do. Baino subscribe khai rwdi. Sat sat ano bo khalai rwdi. Video bo thangwi naidi. Skip ta khlai di phiya, ekdom mazedar sisini video. Hinkhe bai nini boni bo channel tongo, bai nini channel mung sadi. Ani channel mung khe Bibi Karignai Vlog hinwi khulukjak. Ang khe ta aswk buko rok riya, ri takmani, ri swngmani rok mani. Je rignai set rok nang bai bai contact khaidi, bai ni aro ekdom naithok naithok rignai set tongo. Je nai tongnai rok, please, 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 ani channel no kisa subscribe khaidi, ta pok bai di tai ko. Skip ta khaidi sin video no phiya, onek naithok si norok nuk khe pura wow hinwi ma hinano. Hinkhe aswk jora no paithak, bye bye, jotono no hambai. Hum chalte hain.